Социализм істенізінің матыры атха Хакасияның 90 чуртағҷызы турысхан. Халғанҷызын андағ саблығ ат 1991 чылда пирілген. Постың тіспен тоғызынаң тиксі хазна сабланған кізілердеңер аттары ундудылбазын тіп, книга сығарыбызарға чарадығ алылған. Ол «Хакасияның істеніс сабланызы» тіп адал парған. Уғаа кирек тоғыс теен республика пазы Виктор Зимин презентация тузында. Матырлар аттарын хумартхылирға Хакасия ӱлгӱзі ахчанаң хабасхан. Туған чағыннары кирек танығларны чыып пиргеннер. Чаа соондағы чылларда хазнаны азахха кӧдіріп аларға пар-чох кӱзін салған чон аразында хакас кізі иледе. Минің папам Чазабаев Иван Семёныч, ол полған председатель колхоз, ниме, имени Сталина полған, Асхыс районда. И анда сыххан геройлар, кӧп геройлар сыххан. Вот ол колхозты, ну, чаа тузында, наверное, пас салған полар ол. Тӧстеп парған ол чонны. Асхыс аймаанда социализм істенізінің матыры атха турысханнарның пірсі Евдокия Павловна Боргоякова. 1948 чылда ол бригадир ипчі ӧӧрелерінең хада 6 гектар чирдегі пуғдайны орғахтығ кизібіскен. Аны алынҷа таныхтаан чооғында Ӧӧркі Чӧптің кнезі Владимир Штыгашев. Книга прай 84 кізінің ады киріл парған. Чахсы ниме идерге, чахсы. А мин сағынчам, пу нимені ещё надо идерге, анда, ам, олар пу матыр истеріктері, а надо ниме ещё, кем орден Ленина алған, тоже кирек, кирек. Анда оларның аразында кӧп кирек тоже. Алған тоже. Время иртче, ундутчалар. Республика ӱлгӱзі «Істеніс сабланызы» книганың ікінҷі чардығын чарыхха сығарыбызарға пӧгінче. Мындағ оңдайнаң матырлар аттары хаҷанға даа халар. Хакасияда хазна сыйыхтарына прай 1200 кізі турысхан.